Les fleurs arrivèrent comme un coup de tonnerre dans le silence de l'appartement. Sandrine, les yeux écarquillés, fixa le bouquet de roses rouges posé sur la table, une carte blanche dépassant légèrement, portant des mots qui n'étaient pas destinés à elle. « Pour ma chère fiancée, avec tout mon amour », murmura Coralie d'une voix tremblante, tenant la carte entre ses doigts, et en cet instant, le monde de Sandrine s'effondra. Sandrine avait toujours cru que leur amour était un secret bien gardé, niché dans les ruelles ensoleillées de Barcelone, loin des regards indiscrets. Elle, une Française expatriée de 28 ans, aux cheveux bruns cascadant sur ses épaules et aux yeux verts pétillants de malice, avait fui Paris pour trouver la liberté en Espagne. Là, elle avait rencontré Coralie, une artiste locale de 30 ans, aux boucles blondes encadrant un visage expressif et aux yeux bruns profonds comme la mer Méditerranée. Coralie peignait des toiles abstraites inspirées des vagues et des passions humaines, et leur rencontre avait été un tourbillon de couleurs et d'émotions. Tout avait commencé 2 ans plus tôt, lors d'une exposition d'art dans le quartier gothique. Sandrine, venue seule pour oublier un passé encombrant, avait été captivée par une peinture représentant 2 silhouettes enlacées sous un ciel orageux. « C'est l'amour qui défie les tempêtes », avait expliqué Coralie avec un sourire timide, ses mains tachées de peinture trahissant son dévouement à son article. Elles avaient discuté toute la nuit, partageant des verres de vin rouge et des confidences sur leur vie. Sandrine avait avoué son attirance pour les femmes, un secret qu'elle n'avait jamais osé révéler à sa famille conservatrice en France. Coralie, elle, avait ri doucement, avouant qu'elle vivait ouvertement son orientation, mais que l'amour vrai lui avait toujours échappé. Leur relation s'était épanouie comme une fleur sous le soleil espagnol. Elles partageaient un petit appartement surplombant la plage de la Barceloneta, où les vagues venaient murmurer des promesses éternelles. Les matins étaient faits de café fort et de baisers volés, les soirées de promenade main dans la main le long de la Rambla, où les touristes ignoraient leur intimité. Sandrine travaillait comme traductrice freelance, convertissant des textes français en espagnol, tandis que Coralie vendait ses toiles dans des galeries locales. Leur vie était un mélange de passion et de routine douce, imprégnée de cette mélancolie française que Sandrine apportait avec elle, comme un parfum de lavande dans l'air salin. Mais les ombres du passé planaient. Sandrine n'avait jamais rompu avec son fiancé, Antoine, un homme d'affaires parisien qu'elle avait connu à l'université. Leur engagement était une relique d'une vie antérieure, imposée par des familles alliées depuis des générations. Antoine, ignorant tout de sa double vie, continuait à l'appeler, à planifier leur mariage. Sandrine, par couardise ou par peur, repoussait sans cesse les dates, prétextant son travail en Espagne. « Je reviendrai bientôt », lui disait-elle au téléphone, la voix feinte d'enthousiasme, tandis que Coralie, à ses côtés, serrait les dents en silence. Ce jour-là, le bouquet était arrivé par coursier, un geste romantique d'Antoine pour raviver la flamme. Sandrine était sortie faire des courses, laissant Coralie seule. Quand elle rentra, elle trouva sa compagne assise par terre, les roses éparpillées autour d'elle, la carte froissée dans sa main. « Qui est Antoine ?» demanda Coralie, les yeux rougis par les larmes. Sandrine sentit son cœur se serrer. Elle s'agenouilla, tentant de l'enlacer, mais Coralie se dégagea. « Tu es fiancée ? À un homme ?» Les explications fusèrent dans un chaos d'émotions. Sandrine raconta tout, l'enfance en France, les attentes familiales, la découverte de son identité sexuelle qu'elle avait réprimée pendant des années. « Je t'aime, Coralie. » Lui, ce n'est qu'un fantôme du passé. Mais les mots sonnaient creux face à la trahison. Coralie, blessée, se leva et marcha vers la fenêtre, contemplant la mer agitée. « Comment puis-je te croire ? Tu vis une double vie. Ici, avec moi, et là-bas, avec lui. » La dispute s'enflamma comme un feu de paille. Coralie accusa Sandrine de lâcheté, de jouer avec ses sentiments. « Tu m'as fait croire que nous étions tout l'une pour l'autre, » hurla-t-elle, sa voix brisée par les sanglots. Sandrine, en larmes, implora le pardon, jurant qu'elle romprait avec Antoine. Mais le doute s'était insinué, comme une fissure dans leur bulle d'amour. Cette nuit-là, elles dormirent dos à dos, le silence pesant plus lourd que les mots non dits. Les jours suivants furent un tourbillon de tension. Coralie se réfugia dans son atelier, peignant des toiles sombres, aux couleurs tourmentées. Sandrine, rongée par la culpabilité, tenta de réparer les dommages. Elle envoya un message à Antoine, lui annonçant qu'elle ne pouvait plus continuer.
Mais la réponse fut un appel furieux, « Qu'est-ce qui te prend? Nos familles comptent sur nous. » Sandrine raccrocha, le cœur battant, réalisant l'ampleur du chaos qu'elle avait créé. Pourtant, au milieu de la tourmente, des moments de tendresse ressurgissaient. Un soir, alors que la pluie battait les vitres, Coralie s'approcha de Sandrine, posant sa tête sur son épaule. « Je t'aime malgré tout, murmura-t-elle. » Elles s'embrassèrent, leurs lèvres se retrouvant comme si rien n'avait changé. Mais la paix était fragile, et le spectre d'Antoine planait toujours. Sandrine décida de confronter son passé. Elle prit un billet pour Paris, déterminée à mettre fin à l'engagement en personne. « Je reviens vite », promit-elle à Coralie à l'aéroport. Celle-ci, les yeux brillants, l'embrassa passionnément. « Sois forte, mon amour. » Le vol fut un calvaire, Sandrine revivant chaque moment de sa vie double. À Paris, sous un ciel gris, elle rencontra Antoine dans un café du Marais. Il était élégant, comme toujours, avec ses cheveux noirs et son sourire confiant. « Explique-toi, Sandrine. » Elle lui avoua tout, son amour pour les femmes, sa relation avec Coralie. Antoine pâlit, puis explosa de colère. « Tu m'as humiliée. Nos familles. » Mais au fond de ses yeux, Sandrine vit de la tristesse. « Je suis désolée, » dit-elle simplement. Ils se séparèrent sur une note amère, Antoine lui souhaitant bonne chance d'une voix froide. De retour à Barcelone, Sandrine trouva l'appartement vide. Coralie avait laissé un note, « J'ai besoin de temps pour réfléchir. » Le cœur brisé, Sandrine s'effondra. Les jours devinrent des nuits interminables, hantées par les souvenirs. Elle erra dans les rues, visitant les endroits où elles s'étaient aimées, la Sagrada Familia, où elles avaient admiré les spirales de Gaudí, symbole de leur passion tourbillonnante. Enfin, un appel de Coralie, « Rejoins-moi à la plage. » Sandrine courut, le vent salé fouettant son visage. Coralie l'attendait, assise sur le sable, une toile à ses pieds représentant deux femmes enlacées sous un arc-en-ciel. « J'ai peint notre avenir, » dit-elle en souriant. Elles s'embrassèrent, le soleil couchant peignant l'horizon en or. Mais était-ce la fin des tourments? Le retour de Sandrine à Barcelone marqua le début d'une réconciliation précaire. Coralie, après des jours de solitude, avait décidé de pardonner, mais les cicatrices étaient profondes. « Nous devons reconstruire, pierre par pierre », déclara-t-elle un soir, alors qu'elle dînait sur leur balcon, face à la mer scintillante. Sandrine acquiesça, ses yeux verts remplis de gratitude. Elles passèrent des nuits entières à parler, à dénouer les nœuds de leur peur et de leurs désirs. Pourtant, le passé n'était pas si facilement enterré. Antoine, humilié par la rupture, décida de se venger subtilement. Il envoya des lettres à la famille de Sandrine, révélant sa relation avec Coralie. Bientôt, les appels affluèrent de France. Sa mère, outrée, pleurait au téléphone, son père, stoïque, exigeait son retour immédiat. « Tu nous déshonores », tonna-t-il. Sandrine, acculée, confia tout à Coralie, qui la serra dans ses bras. « Nous affronterons cela ensemble. » La tension monta lorsque la sœur de Sandrine, Élise, débarqua à Barcelone sans prévenir. Élise, une femme pragmatique de 32 ans, aux cheveux courts et à l'allure déterminée, représentait le monde conservateur que Sandrine avait fui. « Qu'est-ce que c'est que cette histoire ?» demanda-t-elle en entrant dans l'appartement, jetant un regard suspicieux à Coralie. La soirée fut un champ de bataille verbale. Élise accusa Sandrine de folie, de détruire la famille. Coralie, défendant leur amour, répliqua avec passion, « L'amour n'est pas une question de convention. C'est une force qui transcende. » Sandrine, déchirée, pleura cette nuit-là. Coralie la consola, leurs corps enlacés dans la pénombre. « Je t'aime pour qui tu es », murmura-t-elle, ses lèvres effleurant la peau de Sandrine. Leur intimité se raviva, plus intense, comme si la crise avait allumé un feu nouveau. Elles firent l'amour avec une urgence désespérée, leurs soupirs se mêlant aux vagues au loin. Mais le conflit s'intensifia. Élise, déterminée à « sauver » sa sœur, contacta Antoine, qui proposa de venir en Espagne pour une confrontation. Sandrine, paniquée, refusa. « C'est fini », cria-t-elle au téléphone. Coralie, sentant la fragilité de Sandrine, commença à douter à nouveau.
Es-tu vraiment libre de lui demanda-t-elle un jour, alors qu'elle marchait dans le parc Güell, entourée des mosaïques colorées. La réponse vint sous forme d'une trahison inattendue. Coralie, rongée par l'insécurité, rencontra secrètement une ancienne amante, Maria, une danseuse flamenco passionnée. Ce n'était qu'un café, mais les rumeurs parvinrent à Sandrine via une amie commune. Blessée, Sandrine confronta Coralie. « Comment as-tu pu ?» Coralie, en larmes, avoua. « J'avais peur de te perdre, alors j'ai cherché du réconfort ailleurs. » La dispute fut violente, émotionnellement. Sandrine claqua la porte, errant seule dans les rues nocturnes de Barcelone. Elle se réfugia dans un bar, buvant du sangria pour noyer sa peine. Là, elle rencontra une Française expatriée, Sophie, qui l'écouta patiemment. Sophie, avec ses yeux bleus et son sourire compatissant, offrit une oreille attentive, mais rien de plus. Sandrine rentra à l'aube, trouvant Coralie endormie sur le canapé, un bouquet de fleurs sauvages à la main, un geste de paix. Elles se réconcilièrent, mais la confiance était ébranlée. Pour guérir, elles décidèrent de voyager, un week-end à Séville, où les jardins de l'Alcazar offraient un cadre romantique. Là, sous les orangers en fleurs, elles renouvelèrent leurs vœux d'amour. Plus de secrets, jura Sandrine. Coralie hocha la tête, ses yeux bruns brillants. Elles dansèrent au son d'une guitare flamenco, leur corps se mouvant en harmonie. De retour, une nouvelle épreuve surgit. La famille de Sandrine coupa les ponts, la déshéritant symboliquement. Sandrine, effondrée, trouva du soutien en Coralie, qui vendit une toile pour les aider financièrement. Leur amour se approfondit, devenant une ancre dans la tempête. Elles assistèrent à des événements LGBT à Barcelone, se sentant partie d'une communauté plus large. Pourtant, Antoine n'avait pas dit son dernier mot. Il envoya un dernier bouquet, cette fois adressé directement à Coralie, avec une note « Prends soin d'elle, puisque je ne le peux plus ». Coralie, surprise, le montra à Sandrine. Ensemble, elles rirent nerveusement, jetant les fleurs à la mer. C'était un geste libérateur, marquant la fin d'une ère. Mais le destin réserva une torsion. Coralie découvrit qu'elle était enceinte d'un don anonyme qu'elle avait envisagé avant de rencontrer Sandrine, mais qu'elle avait oublié dans le tourbillon de leur relation. « C'est un miracle, ou une malédiction ?» se demanda-t-elle. Sandrine, stupéfaite, réagit avec amour, « Nous élèverons cet enfant ensemble. » La nouvelle apporta joie et peur. Elles imaginèrent une vie à trois, dans leur appartement ensoleillé. Mais les doutes ressurgirent, Sandrine craignait que Coralie regrette son choix. Une nuit, lors d'une dispute, Coralie partit, laissant Sandrine seule avec ses pensées. Sandrine la chercha partout, finissant par la trouver sur la plage, contemplant les étoiles. « Je t'aime, et j'aime cet enfant parce qu'il est à toi, » dit Sandrine. Coralie pleura, s'abandonnant dans ses bras. Elles rentrèrent, plus unies. La grossesse de Coralie transforma leur vie en un mélange de joie et d'anxiété. Son ventre s'arrondit doucement, et Sandrine, attendrie, posait souvent sa main dessus, sentant les premiers mouvements. « Notre petite famille », murmurait-elle, les yeux verts remplis d'émerveillement. Coralie, rayonnante malgré les nausées, peignait des toiles inspirées de la maternité, des courbes douces et des couleurs pastel. Mais les ombres persistaient. La famille de Sandrine, apprenant la nouvelle via Élise, réagit avec horreur. « Une enfant sans père ? » Dans un couple comme le vôtre, écrivit sa mère dans une lettre cinglante. Sandrine, blessée, déchira le papier. Coralie la consola, « Nous n'avons pas besoin d'eux. Nous avons l'amour. » Pour se distraire, elles explorèrent l'Espagne, un voyage à Grenade, où l'Alhambra les émerveilla avec ses jardins enchantés. Là, sous les arches mauresques, elles parlèrent d'avenir. « Je veux que notre enfant grandisse libre, » dit Coralie. Sandrine acquiesça, imaginant une vie sans chaîne. Pourtant, une trahison plus profonde émergea. Élise, obsédée par « sauver » sa sœur, contacta les services sociaux espagnols, insinuant que leur foyer n'était pas adapté pour un enfant. Une enquête fut ouverte, forçant Sandrine et Coralie à défendre leur amour devant des bureaucrates. « C'est discriminatoire », s'indigna Coralie lors d'un rendez-vous. Sandrine, tremblante, tint sa main. Le stress affecta Coralie, qui eut des contractions prématurées.
À l'hôpital, Sandrine veilla à son chevet, priant silencieusement. « Ne me quitte pas » murmura-t-elle. Coralie, pâle mais déterminée, sourit, « Jamais. » L'enquête se conclut en leur faveur, grâce à des témoignages d'amis et de la communauté LGBT. Elles célébrèrent avec un dîner intime, toast au cava. Mais la trahison d'Élise creusa un fossé irréparable avec la famille de Sandrine. Antoine, apprenant la grossesse, envoya un cadeau anonyme, un berceau, avec une note, pour l'enfant. Félicitations. Sandrine, touchée malgré tout, le garda. Coralie, jalouse au début, accepta, c'est du passé. Au fil des mois, leur lien se renforça. Sandrine apprit l'espagnol plus profondément, s'intégrant à la culture de Coralie. Elles assistèrent à des cours prénataux, riant des maladresses. Un soir, sous la lune, elles s'embrassèrent passionnément, leurs corps adaptés au changement. Mais un drame frappa. Lors d'une visite médicale, on découvrit une complication, Coralie risquait une prééclampsie. Le repos forcé la confina au lit, Sandrine prenant soin d'elle. « Je me sens inutile », se plaignit Coralie. Sandrine la rassura, « Tu portes notre avenir. » Dans cette vulnérabilité, des confidences surgirent. Coralie avoua avoir douté de leur relation au début, craignant que Sandrine retourne en France. Sandrine, en larmes, promit fidélité éternelle. Elles planifièrent le mariage, une cérémonie simple sur la plage. Élise réapparut, repentante. « J'ai eu tort », admit-elle lors d'une visite surprise. Sandrine, hésitante, pardonna partiellement. Élise promit de plaider leur cause auprès de la famille. La naissance approcha. Une nuit de tempête, Coralie perdit les os. À l'hôpital, Sandrine tint sa main durant l'accouchement. L'enfant, une fille nommée Luna, naquit en pleurs, symbole de leur triomphe. Coralie, épuisée, sourit, elle est parfaite. Les premiers jours furent magiques. Luna, avec ses yeux bruns comme Coralie et ses cheveux bruns comme Sandrine, unit leur famille. Elles rentrèrent, l'appartement empli de rires et de pleurs. Mais le passé ressurgit. Antoine appela, félicitant Sandrine. « Je suis heureux pour toi », dit-il sincèrement. Sandrine, émue, le remercia, fermant ce chapitre. Coralie, observant Luna, murmura, « Notre amour a créé la vie. » Sandrine l'embrassa, sentant une paix profonde. Pourtant, une ombre finale, la santé de Coralie se dégrada postpartum. Une dépression s'installa, la rendant distante. Sandrine, inquiète, consulta des spécialistes. « C'est passager », assura le médecin. Coralie, luttant, confia, « J'ai peur de ne pas être assez. » Sandrine la serra, « Tu es tout. » Avec le temps, Coralie guérit, leur amour émergeant plus fort. Elles élevèrent Luna dans un foyer d'amour, enseignant la tolérance. 1 an plus tard, elles se marièrent sur la plage, entourées d'amis. Élise était là, réconciliée. La cérémonie fut émouvante, avec des vœux poétiques. Les années passèrent comme des vagues sur la plage de Barcelone, effaçant les traces des tempêtes passées. Luna grandit en une fillette vive de 5 ans, aux boucles blondes et aux yeux verts, un mélange parfait de ses mères. Sandrine et Coralie, mariées et heureuses, avaient transformé leur appartement en un havre de créativité et d'amour. Coralie exposait ses toiles dans des galeries internationales, inspirées par leur famille. Sandrine, épanouie dans son rôle de mère et d'écrivaine, publia un roman autobiographique sur leur histoire, touchant des cœurs en France et en Espagne. Mais la vie n'était pas sans défi. Luna, à l'école, affronta des moqueries sur ses « deux mamans ». Sandrine et Coralie, unies, l'aidèrent à naviguer ces eaux troubles, enseignant la fierté. L'amour prend de nombreuses formes, expliquait Coralie en peignant avec elle. La famille de Sandrine se radoucit avec le temps. Sa mère visita, tenant Luna dans ses bras, des larmes aux yeux. « J'avais tort », admit-elle. Le pardon vint lentement, reconstruisant des ponts fragiles. Antoine, remarié et père, envoya occasionnellement des cartes, un geste d'amitié distante. Sandrine les acceptait avec gratitude, le passé apaisé. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Coralie reçut une offre d'exposition à Paris, impliquant un séjour prolongé.
Sandrine, craignant la séparation, hésita. Et si tu rencontres quelqu'un, demanda-t-elle, les vieux doutes ressurgissant. Coralie rit, mon cœur est ici, avec toi et Luna. Elle partit, laissant Sandrine et Luna seules. Les appels nocturnes maintenaient le lien, mais la solitude pesa. Sandrine, pour combler le vide, se replongea dans l'écriture, canalisant ses émotions. À Paris, Coralie brilla, mais manqua sa famille. Une nuit, tentée par une admiratrice, elle résista, appelant Sandrine en larmes, « Je rentre ». Le retour fut une fête. Elles s'embrassèrent comme au premier jour, renouvelant leur passion. Luna, ravie, sauta dans les bras de Coralie. Avec les années, leur amour mûrit en une profonde complicité. Elles voyagèrent, la France pour revisiter les racines de Sandrine, l'Andalousie pour l'inspiration de Coralie. Luna, adolescente, embrassa leur héritage, militant pour les droits LGBT. Un soir, alors que Luna dormait, Sandrine et Coralie s'assirent sur le balcon, main dans la main. « Souviens-toi du bouquet, » dit Sandrine en riant. Coralie sourit, il a tout changé, pour le mieux. Leur histoire devint un témoignage d'humanité, l'amour triomphe des trahisons, des conflits, des peurs. Dans un monde souvent divisé, elles incarnaient la résilience, la romance, l'émotion pure. Cathétuques, leur vie était un tableau vivant, couleurs vives, ombres douces, un chef-d'œuvre d'amour lesbien, imprégné de l'esprit français dans l'âme espagnole. Et ainsi, elles vécurent, non pas heureuses pour toujours, mais authentiquement, profondément, humainement.